Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Viviana Lena Igai. Batang berita, Poliklinik Pengerai Raban Soldadu Malaysia ATM ba Kem Penrissen ti keterubah ba Malaysia berengkah dibuka kemari. Menteri Kanan Penyaga Menua Dato Sri Hishammuddin Tun Hussein madah, pengawa muka Poliklinik Pengerai ATM nya deka meri pemaik ngagai urung lebih 12,000 kaban ATM, ruang bilik sereta veteran ATM di nengeri tu. Tandu iya fasiliti pengerai ke pemadu baru nya entara kelai pengeransing perintah dikena ngintu pengelantang raban enggau veteran soldadu kelimpah meri peransang ngagai sida ke udah bekenanas nyaga pengelantang menua. Aset wang ringgit. Kadang-kalanya kalau kita bersungguh-sungguh dapat kita cari. Tapi moral, semangat dan juga kesungguhan, keberanian dan kemampuan anggota kita banyak bergantung kepada layanan dan pembelaan kita kepada mereka. Sebab itu selagi saya diamanahkan untuk memikul tanggungjawab sebagai Menteri Pertahanan, isu kebajikan bukan sahaja anggota kita tetapi veteran juga merupakan sesuatu yang kita memberikan keutamaan. Ianya tidak bermusim, ianya tidak berkisar. Iya madah munyinya ngagai pemberita pengudah menjadi ke Poliklinik ATM Kem Penrissen Kuching hari 5. Tandu iya bekau hari pemujur ngagak Poliklinik Pengerai ATM keterubah ba Kem Penrissen, empat agi perengka guna pengerai ke sebaka dekat digagak ba seberang Takir Terengganu, Sungai Petani Kedah, Keluang Johor ngau Kuantan Pahang udah tu. Datuk Seri Hishammuddin udahnya minta raban peribit yang kaum Serikat Minyak ngau Gas bela datai nyaup Upis Menteri Penyaga Menua nyedia ke perengka guna pengerai serta meri perengka ke diguna ba polikliniknya. Nangkan kenya ba awum pemberita kesama Datuk Seri Hishammuddin meri jamin pengelikun ba Sarawak dekat seruran di Kemerat. Nyalai koya inisiatif pengelikun ngau penyikap penyaga menua ba Sarawak dekat di Kerandau maya bertemu ngau Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg kena hari 6. Keselamatan Sarawak, saya akan edarkan apa yang telah pun kita rancang dan perkara ini merupakan sesuatu yang kita tak akan pernah kompromi. Dan ini akan saya bawa kepada Premier Sarawak esok dan saya akan bincang apa lagi keperluan kita di Sarawak ini sekurang-kurangnya untuk meyakinkan rakyat Sarawak bahawa dalam apa jua keadaan you can rely on ATM dan Mindef. InsyaAllah. Lebuh ditanya berkawal ngau penyikap sedadu bersarawak, Datuk Seri Hishammuddin madah mayuh perkara dekat diperhati. Dari segi aset nanti saya bincang dengan Abang Jo besok, Datuk Seri Abang Jo besok. Bila masanya kita, ada benda yang kita boleh umum, ada benda yang tak perlu kita umum. Kerana ianya berkaitan dengan keselamatan dan persiapan kita di Sarawak ini. Itu satu. Keduanya bukan saja aset, tetapi mereka yang kita atur gerak ke bumi Sarawak ini. Jumlahnya saya difahamkan mencukupi setakat ini. Tetapi yang paling penting yang saya sebut tadi, moral mereka. Kem-kem perlu dinaik taraf. Kem-kem baru yang diperlukan perlu dibina. Klinik-klinik kita mesti siap untuk menerima mereka yang memerlukannya. Anak-anak mereka kena ke sekolah. Isu-isu sebegini bagi saya mesti dilihat secara menyeluruh kalau nak fikirkan masa depan keselamatan Sarawak yang ada kaitan dengan Mindef dan ATM. Berita udah tu. Pengawal nyain sempekat pemerhati ATI MOU antara Universiti Teknologi Sarawak UTS ngau Hock Peng Realty Sendirian Berhad udah mujur diatur ba Universiti Teknologi Sarawak Sibu hari 4. MOU-nya dikemata ke Sapit Menteri Pelajar Inovasi ngau Pemansang Penaut 1 Kemegak Kaban Kunsil Negeri Nangka ngau Chairman Council Director UTS Dr. Annuar Rapaee. Tuju MOU-nya disain laban dikena nyendia ke scholarship, meri latih industri ngau nyendia peluang gawak ngagai raban nembiak serta graduate. UTS. Berebak enggau nya Doktor Annuar madah urung 750 iku nembiak udah ngepunka pelajar ditangkan 265 iku agi ditaga ngerejister diri masuk ba bulan baru. As I've told you just now, at the moment we have 1015 students, 1015 students who are going to be enrolled. 265 will be enrolled in September. 750 is already here in UTS. So it will be a record since the formation of UTS. I think partly because of the initiative by the state government who provide 100% scholarships for all the foundation students. In other words, they don't have to pay any single cent to do their foundation course. Previously, it was 10,000. And for the undergraduates, they only have to pay 50% of the previous amount of fees, and whereas the another 50% is by the state government. And on top of that, for the B40 and M40, we provide 100 Bumiputera students plus 100 non-Bumiputera students to be given a scholarship of 80%. So in other words, they only have to pay 20% of the previous amount of fees. So I think Dr. Annuar mega madah UTS merambu 4,000 iku nembiak masuk dalam timpuh 3 ngagai 4 tahun ti deka datai. Tang andal universiti tu nyangka enda ibuh nganti kelalu lama endur nyapai juluknya. Tambah mega ia madah diri cukup ngemerat ke perkaranya laban UTS tendang deka meri peluang ngagai nembiak nampung pelajar ba Palan Pelajar Tinggi Perintah IPTA. Ngalih ngagai berita ba Simunjan. Urung 29 iku Kaban Kaunsil Pelilih Simunjan MDS disambung baru mangku pengawa berengkah 1 Julai nyentuk 31 Disember 2022. Pengawa angkat sumpahnya dikemata ke Kaban Kunsil Negeri Simunjan Awla Dris ba Dewan Mesra Simunjan hari 3. Bela datai nyain surat nerima pangku pengawa nyadi chairperson Opis Kaunsil ke baru, ianya pemangku pegawai Pelilih Simunjan Zainab Halib. Laban ti keterubah mangku pengawanya dia ia meri terima kasih ngagai bala kaban kaunsil ke udah berjalai ke pengawa sekumbang timpuh diciri gawa sebedau tu. Sememangnya adalah menjadi tanggungjawab tuan-puan sebagai ahli majlis untuk menerajui kepimpinan di peringkat akar umbi, terlebih lagi dalam menjaga kepentingan dan kebajikan masyarakat di bawah sediaan zon masing-masing, serta bagi memastikan aspirasi kerajaan pada masa kini dapat direalisasikan dengan jayanya. Tanduk Zainab berguna amat endur bala kaban kaunsil mereti ke undang-undang berkawal dengan kuasa serta tanggung pengawalnya di Kaunsil Perintah Menua. Berebak enggaunya, Sekretari Opis Kaunsil Pelilih Simunjan Muhammad Rizal Zakaria meransang semua staf MDS nerus ke pengawal manah berpelasar ke pengelurus hati pengeransing berjalai ke pengawalnya di staf organisasinya. Terus nampung isi berita, Universiti Malaysia Sarawak Unimas ngau Agensi Pengelikun Rama Perkeso nyayin sempekat pemerti ati MOU ungkup nyandia ngau ngatur program serta perengkaguna rehabilitation bak Sarawak kemari. Mandal Chancellor Profesor Datuk Dr. Muhammad Kadim Suwaidi madah, servis rehabilitation tu endang inisiatif sepanjai maya lalu di ke Arab dekat numbuh ke daya pengelikun rama laban semua pengaji dekat ngeregister diri ngau Perkeso. Kuya Unimas nengah Hospital Nembiak ngau Palan Pelajar serta Palan Berubat Unimas sudah setuju nanggam kerjasama ngau Perkeso dalam berjalai ke servis berubat rehabilitation. Nengah kerjasama Tok Kuya, bala orang ke bisik mayar Perkeso dekat ngembuan peluang di perubat bak Palan Rehabilitation Unimas ngau lebih lantang. Program Pejalai Aspiration Malaysia Sebiliak JAKM udah berengkah diatur hari lima nyentuk pegila bak laman pengerami Petra Jaya Kuching. Macam tusun program bisik diatur ngawal 28 agensi UPIS Perintah seraya nyendia ke bantu ngau servis ngagai Mensia Mayu. Pengawal nutup JAKM dekat di penyadi ke Menteri Besar Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob ngau Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg Pegila. Berbangaunya Pemerintah Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS bisik ngerandau sekedar temuai ke nguluk program JAKM Ba'ari Keterubah. Atas kami JAKM itu dapat manfaat kepada kita sebagai rakyat untuk. bukan sesuatu yang baru sebagai contoh pekerjaan dan jualan murah untuk rakyat-rakyat. Akan memudahkan terutama belia untuk mencari peluang pekerjaan sebab pekerjaan pun tidak terlalu banyak sekarang. So dengan event macam ni dia akan memudahkan. AKM tu adalah satu option yang bagus untuk sidak yang penganggur di luar nun. Itu adalah pilihan yang terbaik bagi kita orang lah. Kami ingin berterima kasih kepada Kerajaan Malaysia sebab memilih Sarawak sebagai negeri yang ketujuh untuk molah JAKM tu and kami mau berterima kasih dengan Kerajaan Sarawak sebab molah JAKM tu dekat Kuching situ. Ngelansa ripot awam Parlimen, pengawal ngagak klinik pengerai bak Kampung Semop di Pulau Bruit di Pelabak Tembu kena 3 April 2023. Menteri Pengerai Malaysia Khairi Jamaluddin Abu Bakar madah pengawal ngagak kliniknya udah berengkah kena 4 Oktober 2021 lalu nakak 30 Jun 2022 pengawalnya udah tembu 24%. Ia madah munyinya maya nyawa tanya dengan cara bertulis ngagai tanya kaban Parlimen Tanjung Manis Yusuf Abdul Wahab maya awam Parlimen kena hari tiga. Nangkan kenya ia madah semua klinik pengerai berparlimen Tanjung Manis ngembuan perambu ke sistematik dikena napi pengerekai penyakit berampit. Kena koya semua kes positif COVID-19 dekat dibaik ngagai palan berperesa COVID-19 ianya berklinik pengerai Tanjung Manis, ungkup Liliah Tanjung Manis ngau klinik pengerai Daro ungkup Liliah Daro serta ungkup klinik pengerai Pulau Bruit. Kuya servis kebisi disedia yang kau meresa pengerai, matau kes lalu terus dianjung gagai hospital nyamak Majak Raya. Nah, kata dulu edisi ngalih hari bergulai dengan aku Viviana Lena. Berita kesi lagi tahu dipedak dengan semua laman media UKAS yang kau berportal ukas.sarawak.gov.my dengan UKAS channel di YouTube. UKAS hashtag berkongsi penerang keaman.